Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut Danmarkimut ikioqqulerput. Tunumi nunattalu sineriaani meeqqat ikiorserneqarnissaat tunngavigalugu Naalakkersuisut danskit naalagaaffiannut ikioqqullutik saaffiginnissasut Inatsisartunit ataasinngormat peqquneqarput. Tamanna tunniutiinnarnerunngilaq, Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Tamanna tunniutiinnartoq isigineqassanngilaq. Inersuarmi Inatsisartut amerlanerussuteqartut aalajangigassaraluaat tassani naalakkersuisussanersut. Aamma Naalakkersuisut tusarnaarput Inatsisartut qanoq kissaateqarnerat. Danskit naalagaaffiannut ikioqqullutik saaffiginninnissamut Naalakkersuisut akuersaalernerat Naalakkersuisunut ikorfartortaasut Demokraatit nuannaarutigaat. Nuanneqaaq aamma nunatsinnut pingaaruteqarluinnarpoq ullumi. Naalakkersuisut ikiorserneqaqqinnissamut naaggaarsimasuuppata Demokraatit Naalakkersuisunut ikorfartortaaginnassagaluarnersut Randi Vestergaard Evaldsen aperineqarami ima akivoq. Akissaqanngilagut naameernissamut, una pingaaruteqarluinnarpoq tamatta akisussaaqataalluta angernissarput. Uani tapertat inissisimanitsinnuut tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarpugut, unalu immikkoortoq ilaatinneqanngilaq. Taamaattumik aamma kiffaanngissuseqaratta ukua partiit allat ilagisagut massakkut uani una siunnersuut qaqinneqarnerani taakku peqatigivagut. Kisianni qujanaqaaq, qujavugut aamma assorujussuaq Naalakkersuisut uani mumimmata aammalu ikiorserneqarnissamut qujanartumik ammaassiillutik. Inuit Ataqatigiinniit aamma iluarisimaarinnipput. Iluarisimaarparput uani meeqqat ilaqutariit nunatsinni tamatta arlaatigut kalluarneqarluta misiginikuugatsigu tassani ataatsimoornerput iluarisimaarluarparput. Kissaateqartullu siunnersuutinik aamma saqqummiussisariaqartut Naalakkersuisut siulittaasuat kaammattuuteqarpoq. Suunukua eqqartorneqartut, suunukua kissaatigineqartut ikiorserneqarnissamut tunngatillugu. Assaat, sulisinnaasut, imaluunniit aningaasat, imaluunniit suunukua atortorissaarutit naluagut, taanna ersersinneqartariaqarpoq aamma. Inatsisartuni ikioqqunissamik piumasaqaateqarnermi suunuku Qallunaat Nunaannut piumasarineqarniartut. Annertoorujussuarmik amigaatigivagut socialrådgiverit, psykologit, psykoterapeutit assigisaallu. Ilaatigullu aamma nunatsinni sulereersut supervisorimik ikiorteqarnissaat. Taamaattumik inulerinikkut annertoorujussuarmik ikiortinneqarnissarput uani pivarput. Taakkua saniatigut politiit unnerluussinermik suliaqartussat tikisinneqarnissaat, pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarnissaminnut utaqqisuniitsinneqartarunnaarnissaat kiisalu meeqqanik atornerluisut pineqaatissinneqartarnerisa sakkortusinneqarnissaanut Folketingi suliakkerneqartariaqarpoq, Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Ajortoqarpoq, aaqqitassaqarpoq, taakkualu akisussaaffiit Danmarkip paarigamigit pisariaqartipparput aamma taakku qiviarneqarnissaat. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen pulaartigaarput, taassuma nunatsinni isumaginninnikkut suliassaqarfimmi Danmarkimit ikiorneqarnerunissamik Naalakkersuisut Inatsisartunit peqquneqarnerat qanoq tiguneraa aperineqarami ima akivoq. Tassa Inatsisartuni aalajangiikkat assigiinngitsuugaluartulluunniit Naalakkersuisuni piumasarineqartut tamatigut naammassiniartarpagut uumallu siullermeerneqareernerani ataatsimiititaliami sammineqareerpat uteriarpallu. Juunip tallimaani aappassaaneerneqarnerata kingorna saaffiginnissuteqarnissarput naatsorsuutigineqassaaq. Massakkut taassuma tullinnguuppa, alloriarnerup tullia suua? Ullumi oqallinnermi sumut sammisumik ima ikiorneqarnissamik kissaateqarnissamik sammisaqangaatsiarpugut aamma. Kisianni ullumi oqarnittut qulaajarneqartut ingerlareertut ila ataatsimiinnermi kingullermi, ukiarmi ataatsimiinnermi piumaffigineqarpugut aamma Naalakkersuisut sumiginnaasarneq pillugu nuna tamakkerlugu pilersaarusiassamik sanassasugut. Taannalu suliaq ingerlavoq, kommunit ataasiakkaat tamavimmi tikillugit orninneqarnikuupput, taassuma saniatigut ataatsimoortillugit isumasioqatigiinnikuupput. Tassanngaanniit sorpiaat amigaatigineqarnersut takusinnarlugit saaffiginnissutissap ilusilernissaa sammissavarput. Aamma Tasiilaliarnissaa aalajangiusimavara. Taanna Tasiilami tunngaqqissaartoq suliaq naammassigukku uterumalu Kommuneqarfik Sermersuumi naapitsinnissaa kissaatigereernikuuara tassanngaanniillu aamma suliaq ingerlaqqikkumaarluni. Oqarputit Tasiilaliarnissat suli aalajangisimallugu. Ukua nalunaarusiat pioreersut, nakkutilliinermi nalunaarusiat, soorlu una MIO-p meeqqat Tasiilami atugaat pillugit nalunaarusiat, tamakkua naammanngillat? Nalunaarusiarpassuit qujanartumillu MIO-p suliarereernikuusai qujanaqaat, sulinermut aamma sulinissamut kommunalbestyrelsimiillu kommunini ataasiakkaani naammassinninnissamut tikkuussiuaannartuupput. Uani kisianni uanga Tasiilami tikikkusunninneq tunngavioqqissaarpoq. Innuttaasut ataatsimiisinnerani peqataatinneqarnissaat ila uani akisussaaffimmik tiguseqataallutik alloriaqatigiissinnaanissaq sumununa sammisumik aaqqiissuteqartariaqartugut aallaruma taakanngaanniit uniinnarnani ingerlaannarsinnaasunik iliuuseqarnissaa isumaqarama pingaaruteqarluinnartoq taamaattumik Tasiilaliarnissara aalajangiusimavara. Taava Demokraatit oqarput assaat kialaartut atorfissaqartut. Inunnik taama ilisimasaqartunik Danmarkiminngaanniit inoqqaassavisi? Tassa soorunami oqareernittut apeqqutaavoq kommunit killiffii qanoq ittuunersut. Nalunngilarput socialrådgiverinik amigaateqarneq annertoorujussuuvoq. Kisianni aamma isiginiartariaqarparput socialrådgiverit ullumikkut soorlu Kommuneqarfik Sermersuup eqqarsaatigiinnarlugu taakku qanoq atorpagut. Atuarfinni ataasiakkaani socialrådgiverinik peqarpugut kisiannilu toqqaannartumik isumaginnittoqarfimmik sullisissutsinik amigaateqarluta. Ilumut aporfeqavissimagutta isumaqarpunga aamma kommunalbestyrelsi nammineq tulleriiaarinertik aqqutigalugu pilersaarusiorsinnaassasoq. Martha Abelsen, qujanarsuaq maanngarsinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuata allattaata Eqalu Høegh nunatta politikerii sakkortuumik isornartorsiorpai. Eqaluk Høegh tusagassiortoq Maasi Pedersen suleqatigalugu Facebookimi videomik ataasinngornermi ullaassakkut tallimanut qiteqqutilersoq saqqummersitsipput. Tassani nunatta politikerii meeqqanik ajornartorsiortunik ikiuinngippallaarnerarlugit sakkortuumik isornartorsiuipput. Eqalumik ateqarpunga, Naalakkersuisut siulittaasuani allattaavunga. Massakkut saqqummiinera soraarniutit isigineqartariaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuannut allattaavunga, massakkut saqqummiinera soraarniutitut isigineqartariaqarpoq, tassa Eqaluk Høeghip oqaasii. Eqaluk Høegh Naalakkersuisut siulittaasuata allattaatut tunuarnini Facebookikkut suaarutigaa. Nunattalu politikerii sakkortuumik isornartorsiorlugit. Tasiilami pisut aallaavigalugit Eqaluk Høegh tusagassiortorlu Maasi Pedersen suleqatigiillutik ilaatigut imatut isornartorsiuipput. Inuit pingaartumik meeqqavut sumiginnarneqartut pineqarput, kisianni aamma pisortanit qinikkanillu sumiginnarneqartarpata nunarput tavussumik atussagatsigu. Sakkortugaluarpoq taama oqarnera, kisianni tassa misigisimavunga innuttaasutut iliuuseqartariaqarlunga. Meeqqamik massakkoqqissaaq sumiginnaasoqartoq Eqaluk Høegh isumaqarpoq. Taamaattumillu Naalakkersuisup allattaatut atorfini pilliutigalugu innuttaasutut iliuuseqarniarpoq. Oqarluaannaraanni naammatsikkatta meeqqat anniaramik. Eqqarsartariaqarpugut tassami uniuppallaarnavianngilaq oqaruma kisitsisit oqaluttuareerput immaqa massakkuffaarik sumiginnaasoqarpoq. Taamaattumik massakkuffaat tamatta iliuuseqartariaqaratta. Politikkikkut suliniartarnitsinni pingaarnerpaaq amigaatigisaratsigu innuttaasut nipaat. Taannalu massakkuffaarik pisariaqalerami. Neriupporlu qinikkat suleqataalluassasut. Neriuppugut aamma allat qinikkat pisortat uani tapersersuiumaartut. Unami puigorneqassanngimmat oqariartuuterput pingaarneq tassaavoq ataatsimoorluta massakkut una ajornartorsiut qaangerniartariaqalerparput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Eqaluk Høeghip oqariartuutai qisuariaataalu pillugit aallakaatitsivimmi pulaartorerusukkaluarparput. Pisinnaananili ilisimatitsivoq. Sulisut ataasiakkaat qisuariarneri oqaaseqarfigisinnaanagit taassuma aamma ilisimatitsissutigaa. Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut taamatullu imminnut toqunnissamik eqqarsaateqartut naammaginartumik ikiorserneqannginnerat pillugu nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqarusuttut assigiinngitsut saqqummikaapput. Taakku ilagaat Pipaluk K. Jørgensen. Pipaluk K. Jørgensenip Facebookikkut una ataasinngormat takuaa. Eqalumik ateqarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuanut allattaavunga. Massakkut saqqummiinera soraarniutit isigineqartariaqarpoq. Eqaluk Høeghip saqqummiussamini innuttaasut namminneq iliuuseqaqataanissaat kaammattuutigaa. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være. Filminik ilitsersuisup aamma kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu piviusulersaarummik ukiut qulit matuma siorna saqqummersitsisup video takoreerlugu ikiuukkusulerpoq. Jeg synes, det er tankevækkende, at Siuttugut politikkereertagut pisoq pimoorutinngimmagit eqqarsarnartippara. Isumaqarpungalu siuttugut nukittuujusariaqartut. DVD. DVD. Suu. Imaattoq. Tassami atornerluineq pillugu isiginnaagassiaq. Taamaammat piviusulersaarusiani DVD-nngortittarinikuusani oqarit inuullutillu akeqanngitsumik innuttaasunut Nuummi Brugsenip eqqaani ualisoq tunniussuuppai. Jeg håber, folk kan gå hjem, og så kan de se den her film. Neriuutigaara inuit angerlarlutik filmi una isiginnaassagaat. Piviusulersaarummik isiginnaarsimasut amerlasuut atornerlugaasimanertik pillugu oqarsinnaalersimapput, taamatullu ikiortissarsiorlutik. DVD-nik agguaqatigaa inuusuttuaraq nammineq kajumissutsimik suleqataasoq. Taassuma DR-ip piviusulersaarutaa Byen, hvor børn forsvinder, takoreerlugu ikiuukkusulersimavoq. Arlaatigut sutigut tamatigut ikiuukkusuppunga ikiuussinnaaguma. Misigigama meeqqat tamatta pisinnaatitaaffeqartariaqartut inuulluarluta. Dokumentar takuakku misigigama ikiuukkusullunga ilami uanga inuulluarpunga taakkua qanoq misigissappat. Ateqarama oqarit inuullutillu. Oqarit inuullutillu kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngavoq ukiut qulit matuma siorna Pipaluk isiginnaagassiatut suliaa. Taamani nunatsinni illoqarfinni qulini isiginnaartitsissutigaa. Takanna. Ullorlu manna tikillugu ajornartorsiut piujuarpoq. Dengang så gik jeg rundt og sagde, "Men der er ikke noget hjælp at hente." Taamani oqariartuutigaara ikiortissanik aallerfissaqanngitsoq. Eqqartueqatigiittariaqarluta taamatullu ikiorneqarluta. Ilumoorsinnaanngilarli ukiut qulit ingerlareersut suli ajornartorsiutit piunera. Taamaammat maaniippunga. Det er gratis. Inuit innarluutillit tapersersorneqarnissaannut Inatsisartut inatsisissaat sapaatip akunnerata siuliani Inatsisartuni aappassaaneerneqartoq pingajussaaneerluni juunimi akuerineqarpat inatsisissamut ilitsersuutissaq piareersimassasoq isumaginninnermut naalakkersuisoq neriorsuivoq. Inatsisissatut siunnersuut susassaqartunut assigiinngitsunut siorna oktobarip aallartinneranit novembarip qiteqqukkiartulerneranut tusarniutigineqarpoq. Inatsisip piareersarnerani kommunit qanittuararsuarmi suleqatigineqarnikuupput. Kateritinneqartarput isumaqatigiissutillu assigiinngitsut aallaavigalugit susassaqartut arlaleriarlutik ilusiliiartornermi naapeqatigiissinneqartarsimapput. Inatsit maanna atuuttoq naapertorlugu inunnut innarluutilinnut siunnersorneqarnissaq tapersersorneqarnissarlu maannamut neqeroorutaannaasussaagaluartoq inatsit allanngorpat pisinnaatitaaffiulissaaq. Inatsilli atuutilersinneqarpat kommuninut tamanna aningaasanik malitseqassanngilaq. Kisianni pitsanngorsaatissat allat malitsigisassai isumaqatiginniutigineqartartussat suussanersut taakkua malitseqarumaarput. Kisianni inatsit imannak isikkoqarluni aallaavittut kommunip pisussaaffiini allannguinngilaq. Taamatullu aamma inatsit akuerineqarluni atuuttussanngortinneqarpat inatsimmut ilitsersuut piareeqqassasoq Martha Abelsenip oqaatigaa. Ilitsersuut utaqqineqassanngilaq ukiut arlallit, ilitsersuut piareeqqassaaq tunngavigalugu taanna pikkorissaanerit ukiut manna akuersinerminngaanniit ukiut sinnera ingerlanneqassapput, kommunit tamavimmi sullissisussat pikkorissarneqassapput. Innarluutilinnut Inatsisissaq juunip tallimaani Inatsisartut akuersissutigippassuk Kommuneqarfiit innarluutilinnut sullissinermi akisussaaffeqarnerulissapput, suliassaqarnerulissallutillu. Innarluutilik una kaassuartakkamik ingerlanneqartariaqartoq Kommune Kujallermi tapersersorteqartinneqanngimmat uiata pitsorluttunngoreersimagaluarluni aneerullugulu iggattariaqartarpaa. Aa, una ajoqutaagami. Aggusta Jeremiassenip pisussinnaajunnaarsimagami kaassuartakkanik aneerunneqartariaqartarpoq. Qaqortorlu ullumi silageqimmat uiata Lars-Erik Steffensenip pisarnermisut aneeruppaa. Silaannarissarujortugut. Aggusta Jeremiassenimi kommunimi tapersersorteqartinneqanngilaq. Naa, tapersersorteqavinngilanga. Taamaammat uiata 68-inik ukioqartup utoqqalinersiaqartinneqalersimasup pitsorluttunngoreersimagaluarluni aneeruttariaqartarpaa. Lars-Erik aneerittarpaa. Iggattarlungali. Suliassat tamaasa suliarisarpaa Lars-Erik. Kommunimiilli tapersersorteqartariaqaraluarluni Aggusta isumaqarpoq. Tassa taamaakkusunnaraluaqaaq kommuninngooq sipaarniarnanga. Lars-Erikilli aamma pitsorluttunngulersimagami kaassuartakkallu oqimaasinnaasarmata aneerussisarneq oqitsuinnaasimanngilaq. Taava ilaanni soorlu kisianni utoqqalilaarama 68-inik ukioqarama aamma. Niunnassaaq uani anniartarlunga taava katinnut akornusarnikuullunga aamma katinnut. Ilaanni soorlu kisianni qamutarlugu isersimaleraangama, iseraangama ingerlaannaq sinnilerpara. Taamaammat nuliani aalajangersimasumik tapersersorteqartariaqarsorigaluarpaa. Aneerissaqartarsigaluarpoq pinngitsoornani. Uanga aamma tassami uannut. Ilaanni oqimaatsoorluta nalunngilarput maani qummukajaaqartukuluulluni ammukajaqartukuluugami assorunnartarnermut. Pinngitsoornani ikiorteqartariaqaraluarpoq. Innarluutilinnut Inatsisissaq juunip tallimaani Inatsisartut akuersissutigereerpassuk innarluutilinnut sullissinermi kommunit akisussaaffeqarnerulissapput. Tamannalu kommunit suli piareersimaffiginngikkaat Inatsisissaq kommuneqarfinnut tusarniaassutigineqarmat akissutigineqartut ilagaat. Inatsisissaq akuerineqartinnagu sulisussaqarniarneq Naalakkersuisut qulakkeertariaqaraat Kommuneqarfik Sermersooq tusarniaanermi akissuteqarpoq. Kommune Kujallermi aamma innarluutilinnut sullissisunik naammattunik pissarsisoqarsinnaanera qularutigineqartoq tusarniaanermi akissutigineqartut ilagaat. Kommuninilu innarluutilinnut sullissisunik pikkorissartitsisarnissat pilersaarutaasut isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen KNR-imut oqarpoq. Imaaliarsaalersimasullu uku innarluutilinnut tapersersortaasartut amerlanerulernissaat kissaataasa annersaraat. Tassa immikkut aneerineqartarnissaa uanga kissaatigigaluaqaara. Aappaqarneq ila uagutsinniikkami Lars-Erik. Tassa taanna pissutaatippaa. Innarluutilinnut kommuninit akisussaaffii amerlippata tamanna kommunip ataatsip allaffissornermi 4 million koruuninik aningaasartuuteqarnerulerneranik kinguneqassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliamiit oqaaseqartitsisinnaasimanngilagut. Timmisartortitseqatigiit Air Greenland nunatsinni tamakkiisumik pigineqalerpoq. SAS-imi danskillu naalagaaffiata piginneqatigiissutaasa Namminersorlutik Oqartussaniit tamakkiisumik pigineqalernissaat pingasunngormat isumaqatigiissutigineqarpoq. Air Greenlandimik piginneqatigiissutit ima isikkoqaraluarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat SAS-ilu naligiimmik piginneqatigiillutik. Tamarmik 37,5 procentimik piginneqatigiissuteqaraluarput. Danskillu naalagaaffiat 25 procentimik piginneqatigiissuteqarluni. Maannali tassa Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik piginnittuulerput. Nalunaarut naapertorlugu piginneqataassutinik pisinerup aningaasalersornera Air Greenlandimi danskit naalagaaffiannut SAS-imullu pissarsiassanik akiliinikkut aaqqiivigineqassasoq taamaalillunilu piginneqataassutinik pisinermi aki paasissutissiissutigineqanngilaq. Naalakkersuisut partiillu tapertaasoq Demokraatit SAS-imut naalagaaffimmillu isumaqatigiissuteqartuupput. Tusagassiuutinullu nalunaarummi naatsumi Naalakkersuisut ima ilaatigut allapput. Air Greenlandip ataatsimoortumik pigineqarnera maannakkut kalaallit assaanniilermat. Tamannalu nunap karsianut aningaasaqarnikkut isumannaatsumik pimmat. Naalakkersuisut aamma Demokraatit ataatsimoorlutik naammagisimaartorujussuuaat. Timmisartortitseqatigiit Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalernerannut isumaqatigiissut ajunngilluinnartuusoq Air Greenlandimi pisortap oqaatigaa. Piginnittunilu nikittoqarnera pisisartut ingerlaannartumik maluginavianngikkaat ilanngullugu aamma oqaatigalugu. Piginnittulli ataasiinnanngornera suliffeqarfittut malugissavaat. For mig som direktør for virksomheden, så betyder det jo, at vi nu har Pisortap isaanit isigissagukku ataasiinnarmik piginnittoqalernitsinni piginnittup ataatsip anguniagaa ataasiulissaaq. Nunatsinni tamakkiisumik pigineqalerpugut, tulluusimaarutigeqaara, sulisuttalu tamanna aamma tulluusimaarutigeqaat. Taamaalillutami aamma mittarfittaassat ataatsimut piareersarfigisinnaalerpagut, timmisartuutittalu nutarternissaat aningaasalersornissaallu suliarisinnaalerlutigit. Air Greenlandimik piginnittut nikinneranni siulersuisut aamma allanngorput. Kjeld Zacho siulittaasunngorpoq, Bodil Maria Damgaard siulittaasup tulliulluni. Taakkua saniatigut siulersuisunit ilaasortat allat sisamat allallu marluk sulisunik sinniisaasut ilaasortaalerput. Nunatsinni innuttaasut pisortanut akiitsui maannamut milliardit pallillugit amerlassuseqarput. Ikilisarniarlugillu akiitsullit aningaasarsiaanit toqqaannartumik akiligassaanut akiitsunullu akilersuisitsisalernissamik siunertaqarlutik Naalakkersuisut inatsisiliornissaminnut maanna tusarniaaleruttorput. Akiliutissarfissatut siunniussaq taaguuserneqarsimasorlu ilanngaassivik eqqarsarnartoqartikkaluarlugu Avannaata Kommuniani borgmesterip allaqqunneqarsinnaajunnaarunarsoraa. Nunatsinni innuttaasut 30.000-it missaanniittut pisortanut akiligassamik minnerpaamik ataatsimik akilinngitsuugaqarsimasutut nalunaarsorsimapput. Taakkunannga Avannaata Kommuniani innuttaasut maannamut 133 millioner koruunit missaanik pisortanut akiitsoqarput. Uagut kommunitut eqqarsaatigigaanni ukiumut akiitsut 5 millioninik qaffattarput. Inuiaqatigiit akiitsui qaffakkaluttuinnarnikuupput ukiut arlalinni. Taamaattumik pisariaqarpoq arlaatigut tassuuna iliuuseqarnissaq. Avannaata Kommuniinnaanimi innuttaasut akiitsuisa ilaat tassaapput meeqqanut akilersuutit, eqqaaveqarnermut aamma anartarfeqarnermut akiligassat. Taakkua tamarmik akilerneqarsimasuuppata Avannaata Kommuniata karsianiittussaagaluartut. Ilanngaassivik tusaqqaarlugu siorna eqqarsarnartoqartinnikuuara. Kisianni massakkut akiitsulinnut taamatut iliuuseqarnissaq pisariaqartoq tamatta nassuerutigisariaqarparput. Ilanngaassivik atorneqalissappat siunertaavoq aningaasarsiortoq pisortanut akiitsoqarsimappat akissarsiai ilanngaasivimmut nakkartinneqartassasut. Ilanngaasivimmiillu akiligassat akilerneqartalissasut. Kisianni aningaasarsiortoq kisimiittuuppat qaammammut akiligassat akilereerlugit inuuniutissat 4000 koruunit aappariinnullu 6000 koruunit minnerpaamik tunniunneqartassapput. Taamatullu aamma meerartaqartillugit inuuniutissat annertunerusassapput. Massakkullu taanna atorniarneqalerpoq. Eqqarsarnaraluarluni kisianni pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigivara. Ilanngaasivissaq pillugu Naalakkersuisut susassaqartunut juunip sisamaata tungaanut tusarniaapput. Narsap illoqarfiata kusanarnerulernissaanik alutornarnerulernissaanillu suliniut Sanasa Majoriami atuartut suleqatigalugit sapaatip akunnerani uani ingerlanneqaleruttorpoq. Narsap illoqarfiata qeqqani katersortarfik silamilu issiaartarfiit siulliullugit kusassarneqarput. Narsap katersortarfia suli kusassarneqanngikkallarami ima isikkoqaraluarpoq. Ima ittut qarmasissiatut isikkullit qalipallugit suliarineqarmata ima isikkoqalerpoq. Narsami Majoriami atuartut qulit suleqatigalugit kusassaanerit ingerlanneqarput. Nuanneqaaq, kusanaqaarlu. Kusagaqaara. Naammassinissaa erniinnarseqaaq. Katersortarfimmik silamilu issiaartarfinnik kusassaanerit Narsami Majoriamit inuusuttullu sulliviannit ataqatigiissaarneqarput. Nuannersiallassaqaaq ilaanerujussuaq allannguutigissaqaaq illoqarfinnguatsinni. Narsami katersortarfimmik kusassaaneq pingasunngormat aallartinneqartoq massakkut inaarsarneqaleruttorpoq. Annikitsualuit naammassineqanngitsut naammassiniaqattaarakka. Soorlu qarmasissiat isillugit sananeqartut. Ilai qalipaneqanngitsut ataasiakkaat qalipaqattaarakka. Qarmasissiat isillugit qalipattarparput. Qarmasissiat ilusaanik ilusalersorlugu. Narsap illoqarfiata kusassarneqarnerani siorna Qaqortumi Ammeriviup Great Greenlandip silattaani Iikanik qalipaanermi ilinniartitsisorineqartoq Heidi Selma eqqumiitsuliortorlu ilisimaneqarluartoq Narsameersoq Nuka Gottfriedsen aamma suleqatigineqarput. Cementi assut allanngortikkusulaarusunnartoq takorloorsimagamikkit Nukakkut taakkua Heidillu. Taamaalillugu taanna aalajangersimavarput tassani sukublokkimi maani aallartikkaluarnikuunerat eqqarsaatigalugu taama ittuusanngorlugu qanormi issoorsoq sanarfisuugutsigit. Narsamilu katersortarfik kusatsiallassangatinneqaqaaq. Ila kusanaqaaq tikillugu suli pikkunarsiartorami. Qarmasissiatut ilusillit qalipanneqareerpata katersortarfimmi Narsaq pillugu erinarsuutip aallaqqaataa aamma ikkuneqassamaarpoq. Putsut tamaani tassa Henrik Lundip taalliarinikuusaat Narsamut tunngasoq atorluarlugu qulaanut taakkua cementit naqqaniittut qulaanut taava ikkutissavaa alutornarunartorujussuarnik nuiortaa taakkua pattallugu soorlu malinnaaffigineqarsinnaasoq putsut tamaani naqqitanngorlugu ikkutissavaa aamma. Narsami silami issiaartarfiit aamma alutornarnerulersinniarneqarsimapput. Taakku issiaartarfiit tassa sanarfivaa aamma alutornarsalaarlugit illoqarfinni ikkussuarni takuneqarsinnaanngorlugu uuma, soorlu fugleerannguani ikkussuipput tarraliisallugit suliarivaa inequnartorujussuanngorlugu takilaagassatut ingillinni alutornartut, ornillugit alutornartut. Narsami suliat siulliit naammassineqarnissaat qilanaarineqalereerpoq. Ila alutornikuluusaqaaq ilaanerujussuaq kusanaqaaq. Narsamilu kusassaanerit siulliit aqaguagu naammassiniarneqarput. Neriuppunga pingasunngorpat una sungiusaasorput sisamanngorpat aallartussaagami. Taava tungaanut silaginnarani naammassiniaapallappunga. Naammassiliorpunga. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.